Vamos a hacer una receta de carbonara italiana que me pasaron. Lo diferente va a ser que hay que usar guanciale en lugar de bacon, que esto es como un bacon pero italiano que le va a dar un sabor completamente diferente, incluso la textura, nada que ver. Lo empezamos cortando en cuadrados y lo vamos a freír muy bien. Queremos que quede crujiente por fuera y blandito por dentro. Para la pasta usaremos nidos, aunque podéis usar otras si queréis. Ahora vamos a hacer una salsa con un huevo, queso pecorino romano, que es el otro ingrediente clave para esta receta. Un vaso de agua de cocción, que no lo tiréis, lo reserváis. Todo eso lo mezcláis y va a ser la salsa de queso. Entonces, cuando ya tenemos el guanciale hecho, añadimos la pasta, lo pasamos por la sartén, que coja el sabor y poco a poco le vamos añadiendo esta salsa de queso que hemos creado con el agua de cocción, el queso y el huevo y así quedaría el resultado final.